Okay, Hmm. take risk and devote your time to the education that actually will matter in future. Okay, the education that Hmm. matters in your life, that's most important. Okay, I've seen people spending their time or rather wasting their time, okay, in some stupid assignments. Okay. Hello, guys. Welcome back to another mind-blowing episode of the Jay Thakkar Show. Today, we have COO and co-founder of Biz Gurukul. You might have heard this name while scrolling through Instagram Reels. You might have heard your friends earning money by affiliate marketing. You might have heard your friends learning something very interesting from an online platform with a very strong source and uh, sorry, a very strong team of teachers and courses. None other than we have Mr. Rohit Sharma, the COO of Biz Gurukul, to tell us more about this platform and also to share his bits of what are the future plans of Biz Gurukul and how we as creators and listeners can get benefit of it. A very, very warm welcome on the Jai Thakkar Show, sir. Thank you so much, Jay. Thank you so much for that lovely introduction about me and Bus Gurukul. Excited to be on your show. Thank you, sir. Thank you. So, sir, first tell us about what was the idea behind Biz Gurukul? Hmm. The idea was very, very simple, and that was to fill up a gap which existed in the society related to online earnings. Okay, and Hmm. or to build any kind of career online. Right. So normally, क्या होता है कि it is seen that the kind of education system that we have, it gives you a lot of information, but it doesn't give you the right kind of knowledge which is required for you to build a career out Hmm. there. Right. And like True. ये एक बहुत universal सी बात है. Right. It's a Huh. very, very prominent and evident thing. But what we did was that we started our business just when the first lockdown was imposed on the country. Hmm. Right, so we launched it in the month of March 2020. तो वहां पे इस टाइम पे जब जो मेन हमने जो आइडिया समझा जो बनाया, एक्चुअली इट वाज नॉट माय आइडिया, इट वाज नॉट completely my brainchild, it was our CEO's idea. Mr. Ritesh Tiwari is the founder, right? So he contacted me for this idea, and the idea was pretty simple, that कि market में in terms of affiliate marketing or in terms of online career building, तो जितने भी प्लेटफॉर्म्स है ना, दे आर मोस्टली फॉरेन प्लेटफॉर्म्स, राइट? कोई ऐसा Hmm. इंडियन प्रोमिनेंट प्लेटफॉर्म नहीं है कि जिसकी वजह से बहुत बहुत कुछ बड़ा एक लोगों को सपोर्ट मिल पा रहा हो. सो ही वांटेड टू बिल्ड समथिंग व्हिच इज इंडिजिनस इंडियन हो, एंड सेकेंडली वो बहुत मैसिव लेवल पे लोगों की हेल्प कर सके इस गैप को फिल अप करने में, कि नंबर एक एजुकेशन और करियर के बीच में, एंड नंबर टू ऑनलाइन जो नॉलेज है प्लस उसको इम्प्लीमेंट करके अर्न कैसे करें. इस ब्रिज को गैप हम करना चाह रहे, इस सॉरी इस गैप को हम ब्रिज करना चाह रहे थे. तो इस आइडिया के ऊपर हमने काम करना स्टार्ट किया, एंड राइट फ्रॉम द बिगिनिंग वी फोकस्ड ऑन प्रोवाइडिंग क्वालिटी नॉलेज एंड ट्रेनिंग टू आवर स्टूडेंट्स. ठीक है, तो वी लॉन्च दोस काइंड्स ऑफ कोर्सेज, पर्सनालिटी डेवलपमेंट, पब्लिक स्पीकिंग, वीडियो मेकिंग, देन इंस्टाग्राम, डिजिटल मार्केटिंग. Now to we have over like 15-16 courses, and we are aiming to make this steady to reach at least into almost double the number of courses that we have right now. Along with that बहुत सारी और भी नई चीजें भी इसमें हम ऐड ऑन कर रहे हैं. सो यहाँ से आइडिया स्टार्ट हुआ था. ठीक है, बहुत सिंपल सा था कि भाई जो लोग ऑनलाइन अपना कुछ भी करियर स्टार्ट करना चाहते हैं, वो सिर्फ कुछ कोर्सेज लेके और लर्न करके ही ना रह जाए. अब बोले तो दो माइंडसेट होते हैं लोगों के दिमाग में. नंबर एक, यूट्यूब से फ्री कंटेंट उठा लो, या और नंबर टू, कोई अच्छे कोच का कोर्स ले भी लो, बट उसके बाद अब लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या करें. तो इन दोनों चीजों का ही हमने सोल्यूशन दिया कि भाई फ्री में जो लोगों को प्रीमियम नॉलेज नहीं मिल पाती, हम उनको वो प्रीमियम कंटेंट दें जिससे उनका टाइम बचे, फर्स्ट ऑफ ऑल. नंबर टू, उनको जेन्युइन ऑथेंटिक कंटेंट, जेन्युइन कंटेंट. ठीक है. नंबर थ्री जो था वो ये कि भाई अब उसको कंटेंट को लेने के बाद वो एटलीस्ट इम्प्लीमेंट तो कर पाए, उनको ऐसी मेंटरशिप मिले, गाइडेंस मिले, ऐसा प्लेटफॉर्म मिले कि जिसको जिस पे आके वो अपनी स्किल्स को इम्प्लीमेंट करें, एंड दे कैन make some money out of it or build some good career out of it, right? And by God's grace we have been pretty successful into achieving that. True, 100%. And like there's also one thing which I noticed in your idea is that
basically when such kind of ideas come, they majorly try to penetrate either in making something like a different sort of YouTube, or they go and become like Byju's or an academy where they only sell the courses. But the kind of uniqueness which I found in you is where you are not just providing the course, you are helping them implementing it as well, and implementing till the level where they get their first paycheck. Absolutely. Right. And also one other thing which I found interesting, will come to that in deeper in later section of our podcast, is where the kind of penetration which BizGurukul has got through increase in terms of content creators in India. Because I too have my friends in BizGurukul, where they are learning from it, and then they are earning as well, while going and learning from some courses. And from there I came to know by watching some viral reels of some students of BizGurukul. It's that the kind of penetration they've got through their own students. It's sort of a multi-level marketing idea which BizGurukul, I feel, has been successfully been able to implement. Is not just market through their own platform, they've also helped their students achieve it and made their students their own frontline marketers, where the students come and tell that, hey, I'm learning from BizGurukul. So talking about the current mindset of BizGurukul, that which is the next biggest step of BizGurukul from now, and how is BizGurukul looking to make itself much bigger in the market? Are they only going to target the educational sector where they are helping students in learning good courses, or they are also planning to reach out to other sectors as well? All right. So let me make it. Let me make one thing very, very, very clear here. Okay. Right from the beginning, right? We have never thought that BizGurukul will follow any kind of multi-level marketing model. Okay. And nor we have any kind of plan to launch any kind of model like that. Okay. Yeah. Because a lot of people, yeah, see, it's a very common notion, anything that gives you some opportunity to earn, the very first thing that comes in mind, people think, are MLM hoga. Okay. Although MLM is a very, very good industry. I've been a part of this industry for like 7 to 8 years. I've been pretty successful with that. I've learned a lot from it. And obviously, I've been associated only with genuine companies, some big brands internationally and at national level only. Right. But the thing is that although it's a very, very good industry, it's a very, very fair industry, no doubt in that, although there are people who run it into different ways. Okay, that's totally a separate issue. But right from the beginning, we were very, very clear that we are gonna build BizGurukul as an educational platform. Okay, it's an educational platform, and yes, we do pay you on promotion, and it's like any other education platform that exists in the market. All of them give some affiliate options. You talk about Clickbank, you talk about Udemy, you talk about several other, like almost all of the digital trainers that I have taken courses from or I have taken teachings from, right, including like lot of people. Okay, I can't just name a few because there are so many people that I've learned from, right? All of them, after enrolling into their courses, they gave the affiliate option. Okay, so we are no different from them, right? We are following all the models which are prominent in the market, which are genuine. Okay, and all of this just to give our students an option, okay, on which they actually feel confident about implementing the knowledge which they have taken from our courses. Okay, because unless until you get paid for something, you don't apply that. That's the reality. True. That's the reality. So actually, you've rightly said, okay, that there are two different kinds of platforms that exist in the market. Number one, which is give you the education in terms of the courses. True. Number two, like which might give you some earning. Okay, but there has never been such kind of unique platform which can provide you both of them. Okay, and this has been our motto right from the beginning, to give you that kind of, to give our students that kind of education. Okay, which can actually help them become digital entrepreneur. In the beginning only, right? What I mean by this is that when people study our courses, they have multiple options now. Number one, they can use those skills as a freelancer. Number two, they can start their own digital agency. They can start their own startups. A lot of people, they have been successful into that.
Number three, as you mentioned the creator point, right? They can become content creator. A lot of our students are getting brand promotions now. They're getting paid for making content. Okay, they're getting offers from various big pages, right? Having over 100k, 1.5k, sorry, this 105, 150k followers, like 1.5 lakh के ऊपर उनकी following है. So there are people like that, right? Number three, people are, we have the third option, okay? That's one part of our marketing strategy. That's the affiliate marketing part. If you feel that the content is good, if you feel that our courses is good, and you want to promote that, fine, go ahead, do that, become our affiliate. It's an optional part. It's a free part, it's an optional part. Go ahead and become an affiliate with us. We are not binding you for that. We are not forcing you to do that, right? If you do that, you can make some good money if you are able to promote it. And how will you promote it? We give you all the trainings for that, just like any other different affiliate marketplace does, right? So right from the beginning, we have been pretty focused into doing that. Talking about the future, right? Since our very core of the existence has been the education part, right? We're going to stick to that. We're going to stick to that, and we're going to expand it into multiple horizons into education sector only. Okay, but the amazing part would be that, see, right now we have been focused on digital skills and the skills which can make you a digital entrepreneur, right? Now we are going to launch some different kind of some advanced courses, okay, which are going to help you to build your career into different domains. Okay, like suppose you want to become a drop shipping expert. Okay, you want to build a career into drop shipping. Fine, we'll give you that course. Okay, there will be courses on share trading. There will be courses of there'll be courses on how to become a digital coach. There'll be courses on different kind of career avenues that people aspire to have, okay, or to go into, in the current times, right? So True. all the new education, module which will be coming up, all the new innovations, all the new, the kind of education material, all the new products, all the new courses, the content, everything is being designed by keeping the current market scenarios in mind. Okay, so these will be the kind of education which is in demand right now. Okay, we'll be expanding our live trainings, the number of live trainings, to a huge number. Okay, you talk about any kind of skill which is in demand in the market right now, you'll have a live training in Biz Gurukul on that, right? And apart from that, we're gonna, as I've already mentioned, like, we're gonna include over 5,000 courses in the next 5 years. Okay, so which is a big mission, which is a big task, that we have taken on our hands. So I mean, you talk about 5,000 courses. I mean, आप कितना भी बड़ा market आप देख लो, 5,000 courses is a big deal. यानी कि कोई भी एक पर्सन यहाँ पे आता है तो ऑलरेडी हम उसको एक पूरा होलिस्टिक उसकी डेवलपमेंट के लिए ऑलरेडी कोर्सेज और लाइव ट्रेनिंग दे रहे हैं. अभी हम उसका लेवल और एडवांस कर रहे हैं, अभी हम उसको और अपग्रेड कर रहे हैं, अभी हम उसको और एक्सपैंड कर रहे हैं. सो कैन वेरी वेल इमेजिन कि कितना बड़ा मार्केट जो है वो अभी भी अनऑक्यूपाइड है, जिसके ऊपर हम फोकस कर रहे हैं. abhi to, like, we have been able to penetrate into tier 2 cities. We are planning to move into tier 3 as well. Metropolitan वैसे ही बहुत अच्छा है. And the good thing is that people are becoming aware about these things right now, so they want to build their career into these. तो हम उसके ऊपर ही focus रहेंगे. But yes, we are gonna innovate and upgrade ourselves every single day, which we have been doing regularly. So just look for what's in store. Superb. Also, I've given you a trailer. Yeah. Superb, sir. And one thing which like just clicked to me right now is that when this idea began in the first phase of lockdown, as you said, and Biz Gurukul began, and talking about, you said that you gave the option of affiliate because it was there in the industry, it was working in the industry, and you thought that it would give equal or little more result than the average industry is getting through it. But luckily, because you started in the phase where internet was penetrating way faster than it was ever before in Indian markets, and the boom of content creators was majorly was there, because now students, and especially youth, which I think youth will the major student part of the Biz Gurukul, where youth was also going in and, like, I want to become a content creator, and also now they are learning about content and digital entrepreneurship through Biz Gurukul, plus they are getting the option of affiliate
marketing so that earn they can start the digital entrepreneurship through their affiliate marketing of BizGurukul. I think these all cards were perfectly placed together in terms of timing, in terms of quality, in terms of the target group which initially came in BizGurukul. Was one of the major part which I think that BizGurukul started their exponential growth in their first year itself. Right, right, right. So बहुत एकदम आपने सही बोला. The best thing was that the future, which was about to come like some 5 6 years later, Yeah. because of Corona. Okay, fortunately or unfortunately, I can say that. But it just came 5 years early for us, right? True. So right from the beginning, we got that initial push because of the lockdown thing, right? And yes, people were becoming aware. Internet was penetrating into tier 3 cities and even to the villages of the country thanks to the geo revolution, right? So everybody was having access to internet, right? True. And so it has been very very easy for us to reach that kind of masses. Uh, yes, you are totally right in saying that. Yes, initially it was a great push for us, and after that, what happened, although we got that initial push, what I have seen, see, I've been into entrepreneurship for a very long time. What I've seen with a lot of people is that after getting that initial push, they kind of become complacent. Okay, they think, okay, now so it's booming now. I mean, our idea is a hit. Okay, what we have launched, we are a booming success, we are a raging success, and it's gonna fly high like this only. Okay, we'll take the market by storm. And slowly what happens, it starts to take a dip. Okay, True, 100%. it tends to go down, and then they start panicking. I've seen a lot of people. Okay, after getting some initial success, the entrepreneurs, after becoming complacent, and when the turnover goes down, and they become complacent. Okay, thankfully, what happened with us was, that we had the guidance of one of the loveliest, or you can say the wisest mentors in the market that I've seen till now. See, I've taken mentorship and teachings from a lot of people, but Keshav Lal sir, he has been a total blessing for BizGurukul and for me particularly. I've been associated with him for some 4 to 5 years. Okay, and every time that I talk to him, whether it is on call, whether I meet him in person, okay, something new, something innovative, something very very powerful is discussed in our conversation. So he has been a great guiding light for the whole BizGurukul. Okay, he's our leadership mentor. Uh, so what happened was, when we got that initial push, okay, we our minds started to think, now how we can help more and more people by innovating more into our education system. Okay, so had this not been the case, we would not have been able to place those cards that way, because, to as you said, those cards were placed in the right positions, perfectly fine. But for that, you need to have the right cards. Okay, and it was our thinking and our intention to help the people of the country, that we were able to create those cards and then place them in the right positions. Okay, so like, let me tell you with a particular example of BizGurukul. So when we started off, okay, we had only one weekly training. Okay, and there was one webinar. Okay, but as soon as we saw the amazing response from the very first webinar, we doubled our webinar and our trainings. Okay, immediately, right from the second and third week. Okay, and within a month, we started this Sunday special trainings. Okay, so which was not at all related to the digital skills. Okay, we only had this one thing in mind, that people who are trusting BizGurukul, who are coming to BizGurukul to learn something, why not give them something through which they can get a holistic development, through which they can not just improve their digital skills, but they can improve their soft skills as well. Okay, they can think that if I attend a Sunday webinar of BizGurukul, I might learn something new which nobody else is going to tell me. Okay, so we included trainings like email etiquettes, we included trainings like goal setting, we included trainings on law of attraction, spirituality, meditation, yoga. You talk about photography. Okay, you talk about oral hygiene, eye health care. Okay, I mean, कौन सा platform ये चीजें, ये training देता है अपने students को? None of the platform. Okay, all of them are limited to the digital skills only.
Hmm. So right from the beginning, since we were innovating on these paths, we were expanding into these horizons. So that actually made BizGurukul click with people more than just the digital skills or the affiliate part. These Sunday trainings and the different kind of trainings, okay, be it Hall of Fame training, the Achiever interaction, and all those kinds of things. So these things click with people more. Hmm. Okay, and that's why True. the people, they promoted it to a great extent because they were confident into promoting it, because they know that what kind of content, what kind of knowledge, what kind of guidance they're getting with this Gurukul. Okay, what kind of Hmm. all the teachings or the amazing kind of information or knowledge which they're getting from this Gurukul, it's something that is nowhere available in the market. And I could challenge you this, I mean, it's an open challenge. You do some research globally at this cost, okay, you won't find any platform that can give you these variety of trainings which BizGurukul does. And that's Hmm. why we are True. such a hit among the youth right now. True, 100%. And also one thing which like I've learned from getting so many successful entrepreneurs on boards, which I would like to include in your point, which I think was an underlying statement as well from the conversation we had, is that even though you get your first boost, you might be lucky, you might have placed the right cards at right time, then and you might have got your initial post, but the way forward for growth is nothing but consistency. Consistent growth is way forward, because like, okay, like if we say that, okay, Biz Gurukul got its boom, let's say for example on 6 months of its initial launch, and it went on till like 2 to 3 months. So after ninth or 10th month, if BizGurukul won't be consistent in terms of increasing the amount of content it had, or increasing the amount of quality of the content it had, then it would have definitely shown it in its PNLs or in its True. growth chart as well. So, in if I would generalize this whole journey of BizGurukul in terms of catching its first click and then exponentially putting on and leaping on its benefits, is that if you want to grow and if you want to take the real benefit of your first initial kick, for startups it may be big investment from an angel investor. For people in their careers, they might be the first job paying them 1 lakh a month. It The only way to leap on is to be consistent, to grow consistently. Either it can be in terms of skill set or the service you provide, or Hmm. in the human context, if you want to take it in terms of your self growth, then it will be self improvement in terms of your mindset, in terms of your work goals, which wherever you want to leap in. True, absolutely right. So I've been following this one statement all through my life, and that is, there is only one thing constant in the world, and that is change. Hmm. Okay, True. you need to keep moving, you need to keep going. Okay, like True. a water which just stands still at a place, it rots. Okay, it Hmm. starts to smell, वो पानी सड़ जाता है. बट नदी है, चलती रहती है, सड़ती नहीं है. दरिया है, Hmm. बहता रहता है, कुछ खराब नहीं होता. सो इट्स द सेम थिंग विद ह्यूमंस एज वेल, राइट. True. आप अपने माइंड को एक जगह पे आप स्टक कर लोगे, कुछ नहीं होगा उसके बाद, एंड दैट्स व्हाट यू हैव एक्चुअली सेड. एकदम सही बोला आपने. आप जॉब में आपको 1 लाख की आप इनकम पे पहुंच जाओ और उसके बाद आप सोचोगे अच्छा ठीक है, अब हो गया ना, बहुत है, वही ग्रोथ खत्म, है ना. True. Same is with any kind of business. If you think, okay, now like this is enough. So see, since I've said, okay, the only thing constant is change. So every time, even if Hmm. you're sitting at this pedestal, you're sitting at this level, and you feel that you're comfortable, you're Hmm. satisfied with reaching this height now from the ground. But the world is moving upwards. Okay, so Hmm. even if you are not moving, you're still moving downwards because everything else around you is moving upwards. True. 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 So True. people generally call it competition. Okay, so I was Hmm. beaten by competition. Nobody. You were beaten by yourself because you were not thinking ahead of that competition. You were not thinking Hmm. of upgrading yourselves. And it's True. not just about competing with people. I can proudly say this. Biz Gurukul has never been into competition with anybody. Hmm. We have been competing with ourselves right from the beginning. Because had we been into competition with any other brand, we would not have been so innovative in our approaches.
True, Like true. we would have thought, okay, fine, now we have so many courses, we have so many promoters. Now, what's the big deal? Let's just keep on motivating them, and they'll get the market first. Never been, True, the case with us, because we understood, true, okay, that we 100%. want to, feel better of ourselves every single day. We want to make ourselves proud of ourselves. Okay. Hmm. ओके कि हम खुद से ही प्राउड फील करें कि भैया हम एक Right. महीने पहले जो थे, आज देखो, आज हमारे पास और कोर्सेज, आज हमारे पास और Yeah. अच्छी ट्रेनिंग, आज हमारे पास और रिपीटेड ट्रेनर्स, राइट? खुद से Hmm. compete करते गए तो हम बढ़ते गए आगे बस. True, 100%. Like even if I relate it to my podcasting journey, is like my first guest was a TV actor who was a lead role in a very famous TV Wow. series, and uh like I got his message, like I just DM'd him on Instagram. Next day I got his message, okay, we are doing it. And it was my first ever message for invitation to anyone for the podcast. And it just clicked Wow. with this personality. And I was like, yo, I got this first boom, and now like I'm king of the world. Now anyone will say yes to me. And I just blindly DM'd everyone. And from there I received like almost like till now, if I count all my rejection, it will count like more than 3,000 plus rejection. And from Wow. there I've come to know that okay, now when I'm messaging a person, it might click because I might have said some right word, right time, right timings. Maybe he was available at that time, because and then it clicked in. But the very Hmm. next thing, when I started messaging all people in same industry or even in the related industry, no, Hmm. not seen, not replied, nothing. And I was like, why is this happening? Because I was stagnant with the first push I got. Even though like Hmm. I was like, okay, hey, I got this, I'm getting this much views, I'm getting this much plays and all that. But it was nothing more when I see that okay, I'm not putting a step ahead. Because अगर मैं Hmm. उधर खड़ा भी रहता तो मेरे घुटने तो दर्द होते. अगर मैं बिल्कुल. मूव Yeah. कर रहा हूँ तो एटलीस्ट मुझे हवा की वजह से थोड़ा अच्छा लगता है, मैं पसीना नहीं रहता. So Wow. like Nice. so like from there even I learned that okay, now how to write a message, how to put your achievement. Because sometimes what happened is like I the message was filled with my achievements, nothing was related to the kind of content I thought to make with that person when I used to call the guest. So there also I learned that okay, I'm just over publicizing myself, but then I should also not under Hmm. publicize myself because I need to gain their trust as well. So there with these True. kind of experiment, I got to learn that okay, where and how to put, and still I'm learning. I might have got few errors when I was messaging you, but maybe you are humble enough to ignore them and accept my request. And there I also need to understand that okay, this is my message, this is the response I got, now how can I improve from here as well. Because today I might have got you, next day I might call your CEO, next day maybe Biz Gurukul is so big that I might go out of your reach as well. So I have to keep improving as well. And for that cycle to continue, I need to be active. Like I got this example, like when we see our grandparents, generally उनको काम करने की आदत होती है. And now when they are retired and sitting at home, they do some Hmm. or the other thing. They are like, मेरे को True. कुछ काम दे दो, मेरे को कुछ करने को दे दो, because they feel bored and True. then they get annoyed. So from there I True. came to know that अगर we tell no generation gap, अगर ये generation gap है और उस generation gap में भी अगर ये इतना काम करने की intention रखते हैं, then obviously there should be something which is there in the part of wisdom should be residing in it. And that wisdom is you need to grow consistently, either it be in terms of घर के काम, the work you do for your career or for your family or for your living or anything else. Hmm. True. True. Absolutely right. So this has been, something which our generation should learn from, our previous generations, from our ancestors, from, True. our grandparents, right? Or be it our parents, अगर वो, अब aged हैं तो True. like I've seen this, with my grandfather. अभी कल परसों, I was at my grandfather's place. तो वहाँ पे उनके जो भाई हैं, तो my Hmm. दादाजी was 5 brothers. ठीक है, तो उनमें से जो एक दादाजी थे वो बता रहे थे, कि like my grandfather was the oldest of all those Hmm. siblings. So तो लाइक दादाजी बता रहे थे कि भाई ये जो सबसे बड़े दादाजी थे, तुम्हारे जो दादाजी थे और हमारे भैया थे बड़े,
तो इन्होंने सब जो छोटे भाई बहन थे सबके लिए कितना कुछ किया, वो। और एक इंसिडेंट उन्होंने ऐसा भी बताया, एक फैमिली मेंबर के बारे में था कि जिनके लिए माय दादाजी वाज इनटू पुलिस, तो वो नाइट ड्यूटी करते थे। नाइट ड्यूटी करने के बाद ही यूज्ड टू ट्रैवल टू अंबाला बिकॉज देयर वाज सम इशू विद सम गवर्नमेंट ऑफिस, राइट। सो टू अंबाला, एंड वहां पे उनको एक कुछ काम था वो करवाना था, एंड ही यूज्ड टू डू दिस फॉर 3 straight years। कैन यू इमेजिन? 3 straight years नाइट शिफ्ट, एंड देन दिन भर वहां काम करना, फिर वापस आके फिर नाइट ड्यूटी करना, फिर अगली सुबह वहां पे जाना। आई मीन, एंड ही डिड all of this selflessly to help a relative, right? So ये चीज देखने वाली है, कि अगर आपका एक इंटेंशन प्योर हो, दुनिया आपको बहुत कुछ बोलेगी, लेकिन आप अगर सच में किसी के लिए कुछ अच्छा करना चाहते हो, एंड यू विल विन द बैटल वन डे। एंड दिस हैपेंड विद माय ग्रैंडफादर। एंड चलो ये तो फिर भी ठीक है कि एज उनकी थी। अब जब मैंने उनको जब देखा कि इतनी ज्यादा एज में भी वो जो टू मेक थिंग्स, एक मूवी थी ना शौर्य, उसकी टैगलाइन थी, इट टेक्स करेज टू मेक राइट राइट, राइट। दैट्स द रियल थिंग। आप सही चीज को सही ऐसे नहीं हो जाता, करना पड़ता है भाई। गलत चीज लोग गलत देख लेते हैं, सही चीज को खुद को प्रूव करना पड़ता है। ये आयरनी है, ये विडंबना है संसार की, है ना। तो उसके लिए इट टेक्स करेज, एंड माय ग्रैंडफादर हैड दैट करेज, एंड आई एम श्योर हम सब ने अपनी ओल्डर जनरेशंस के साथ ही होते हुए देखा है। सो दिस इज वन थिंग दैट वी शुड लर्न फ्रॉम देम। एक्चुअली जो इस टाइम पे हम मोटिवेशनल कोट्स डाल देते हैं ना, तो हम तो केवल सोशल मीडिया पे शेयर कर देते हैं, फॉलो करें ना करें वो 98% लोग फॉलो नहीं करते। बट वो जो जनरेशन थी ना, वो जनरेशन फॉलो करती थी इन चीजों को, है ना। वो केवल स्कूल पे पेंट करा के नहीं लिख देते थे, उनके पास सोशल मीडिया नहीं होता था, वो ऐसे शेयर बातें नहीं करते थे। दे यूज्ड टू लिव बाय दैट, राइट। एंड इसीलिए उन्होंने इतना कुछ कर दिया जो आज के लोग इतनी फैसिलिटी होने के बावजूद भी नहीं कर पा रहे। True. It is very much important. True, and like मैं scenes by Avalon पे like when I take my sessions I do problem solving at the end. So वहाँ पे जो major problems आती है where people are like they are stuck in their careers, कि उनको पता नहीं है कहाँ जाना है क्या करना है। And when I say that कि आपके अगर for example multiple interest है, so just go and explore your interest. If like if you really want, like just scale those interests, and like for example अगर आपके 10 इंटरेस्ट है, आप एक पेपर लो, उस पे लिख लो 10 इंटरेस्ट, और उसके आगे आपकी स्किल लेवल डाल दो। फॉर एग्जांपल 10 on 10 हो गई कि आपको अभी के अभी जॉब मिल जाएगी, बट अभी अगर आपके पास जॉब नहीं है तो उसके हिसाब से आपकी स्किल लेवल डाल दो, और अपने इंटरेस्ट के हिसाब से फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ आपके 10 इंटरेस्ट लिख दो। फिर जहां पे आपकी स्किल लेवल हाई होती है और आपका इंटरेस्ट लेवल हाई होता है, उस पे इनिशियली फोकस करो और जाके काम करो, क्योंकि एक तो आपका इंटरेस्ट है, यू विल ट्राई टू मेक राइट, प्लस यू हैव द स्किल सेट टू गिव यू द इनिशियल कॉन्फिडेंस कि अच्छा मैं कर पा रहा हूं या कर पा रही हूं। एंड देन यू मे गो अहेड एंड गेट मे बी शायद वो फर्स्ट स्किल it might not work in career, but it will at least help you to start your first push in terms of understanding the process of learning. Maybe शायद आपकी least interest वाली चीज आपको जॉब दिला दे, और वो जॉब आपके इमेजिनेशन से भी ज्यादा बेहतर हो, बट अगर आपने वो स्किल सेट के साथ साथ शुरू नहीं किया तो आप लर्निंग की प्रोसेस को देख नहीं पाओगे, एक्सपीरियंस नहीं कर पाओगे। एंड आई थिंक व्हाट यू सेड इज कंप्लीटली ट्रू, इज दैट our elder generation lived that learning experience. They were not forcefully pushed by motivational quotes and other people. They lived the learning process, and that's why like even I can see the same thing with my grandfather, is like when he had some medical history and he was made to bed rest, and he was like कि गिव मी सम ऑफ द अदर वर्क। लाइक उनका जो पिछला पेंडिंग वर्क होता था वो उनको देखते रहते थे, या उनमें कुछ सुधार कैसे करना है क्या करना है वो देखते, बिकॉज ही वाज लाइक कि आई एम नॉट हैबिचुएटेड इन सिटिंग एट होम, आई नीड टू बी एक्टिव सम ऑफ द अदर वे, बिकॉज दे आर एडिक्टेड टू द लर्निंग प्रोसेस। व्हेन यू टॉक समथिंग इन देयर इंटरेस्ट, आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स को पूछो, कि आप अपनी दादी को पूछो कि आप स्टोरी सुनाओ, she might be interested in the learning process of stories. वो आपको 100 200 300 स्टोरियां सुना देगी, आपको इंटरेस्ट रहेगा और उनको भी।
आप ग्रैंडफादर को पूछो कि आप क्या काम करते थे, वो अपने इंटरेस्ट के फील्ड में आपको 2-3 घंटा बैठ के सिखा देंगे, बिल्कुल ठीक। because he is interested and he is habituated in the learning process. And बिल्कुल I would like to know your idea on this, because you are into the education industry. एक एग्जांपल बताता हूँ, लाइक यू सेड अबाउट द ओल्डर जनरेशन है कि दादाजी अपना जब हाँ, करने में लगते थे तो काम तो नो काम का उनका वो रहता था, तो काम तो वो करते ही रहते थे, ठीक है। true, एंड पुलिस में थे तो वैसे ही और इतने सारे लोगों की हेल्प करने का उनका वो नेचर था, वो करते रहते थे, ठीक है। true. सो व्हाट हैपेंड कि एक बार ना उनका हाथ फ्रैक्चर हो गया, एंड तो आई वाज देयर। तो उस दिन पता नहीं कॉलेज की छुट्टी थी क्या हुआ, आई डोंट नो, उनका हाथ एकदम से फ्रैक्चर हो गया। तो मम्मी ने बताया, तो मैं गया फिर उनके पास, उनका चलो हॉस्पिटल लेके चलते हैं। यू वोंट बिलीव, वो जिद करने लगे, नहीं आई विल गो बाय डीटीसी बस, आई एम फाइन, आई एम टोटली फाइन बाय टू टेक एन ऑटो, आई विल गो विद यू नो बाय डीटीसी बस। जबरदस्ती जिद करके उनको लेके गया, ठीक है। वहां पे जाके उन्होंने प्लास्टर करवाया, एंड यू वोंट बिलीव वो वापसी में मुझे जबरदस्ती खींच के डीटीसी बस में ही लेकर आए, ठीक है। सो उनको यू नो दे वर वेरी वेरी स्मार्ट विद मनी, ठीक है। नाउ लोग यहाँ पे कंजूस समझ सकते हैं, ठीक है, True. बट दिस इज समथिंग जो उनकी इनिशियल पूरी की पूरी लाइफ जो रही है, जो प्रोग्रामिंग रही है, जो उन्होंने इतना सब कुछ बिल्डअप किया है, वो पैसे को इसी तरीके से स्पेंड करके किया है। दे हैव नॉट बीन लेविश, दे हैव नॉट बीन इनटू कंफर्ट जोन्स, सो दैट आज के टाइम पे जो हमारी प्रिविलेजेस हैं, जो हम इजीली टेकन फॉर ग्रांटेड करते हैं, ठीक है, वो इसी वजह से हो पाया, बिकॉज दे हैड दिस काइंड ऑफ हैबिट्स विद मनी और विद सम अदर थिंग्स एज वेल, राइट। True. सो बिल्कुल आपने ठीक बोला कि हम अगर कोई भी उनके पास बैठे हैं तो इतने सारे उनके पास किस्से होते हैं सुनाने के लिए, बताने के लिए, राइट। एंड हर एक किस्से से कोई भी समझदार इंसान होगा ना, तो हर एक किस्से से इतनी सारी लर्निंग्स ले जाएगा, यू नो, True. बिकॉज उनके एक्सपीरियंस से हमें आज इतनी सारी जो चीजें सीखने को मिल जाती हैं, ये आज कोई किताब भी उतना नहीं सिखा सकती, ठीक है। किताब आपको सिखाएगी एक ऑथर के पॉइंट ऑफ व्यू से, और आपके पास पूरी की पूरी वहां पे यूनिवर्सिटी बैठी है, आप उनके साथ बैठो, बातें करो, आपको इतने किस्से मिलेंगे, आपको खुद जिंदगी के इतने लेसन मिल जाएंगे, True, यू नो। 100%. सो आई हैव बीन लकी, यू नो, दैट मेरे को दादाजी के साथ इतना अच्छा वक्त बिताने का मौका मिला जब तक वो थे, इतने सारे एक्सपीरियंस उनसे सीखा, और अब वो नहीं भी है तो भी और लोगों के थ्रू जब उनके बारे में और कई किस्से सुनने को मिलते हैं, तो वहां से कितनी सारी चीजें सीखने को मिल जाती हैं, यू नो दैट। एंड द मोस्ट important thing that I learned from his life was to care for people. Okay, he used to care for people like anything. True. Okay, and this is something, ये जो नेचर फिर मेरा जो बन के आया, शायद उनकी वजह से हुआ कि since I always had this, you know, this you can call it a mindset, okay, a way of looking at business like it's a method to help people to upgrade themselves, okay, to become better in their lives, to grow big in their lives, to achieve their dreams. और यही हमारा शुरू से इंटेंशन रहा, all three of us, me, Ritwez, Keshav San, and all of our team, right? सबका एक ही इंटेंशन रहता है, how to make it better so that people can get better by using our products, by learning from our education system. So this thing came from there. तो मतलब आप entrepreneurship से related, फाइनेंस से, मतलब कितने सारे लेसन्स हैं, और बेसिक लेसन्स है। अच्छा, मैं ये नहीं कह रहा कि एडवांस उनके, ऑब्वियसली अब मेरे दादाजी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट नहीं करते थे, ठीक है, तो उनको वो बातें उनसे नहीं सीख सकता था, लेकिन द बेसिक थिंग अबाउट मनी केयर, फिजूल खर्ची ऐसे ही नहीं करनी चाहिए। ऐसी बहुत सारी चीजें हम सबको, हमारे जो ओल्डर जनरेशन हैं, उन सबसे सीखने को मिलती हैं, और अगर उसको फॉलो किया जाए तो हम कहीं पे भी इम्प्लीमेंट करके बहुत कुछ ग्रो कर सकते हैं। True. Like, and this idea of कि बस से ट्रैवल करना, ऑटो से नहीं, this might sound कि अच्छा वो अभी के जनरेशन में इम्प्लाई नहीं होता है, अगर आप प्रिविलेज्ड हो तो आप ऑटो से या इवन कैब करके आप जा सकते हो, बट दिस आइडिया ऑफ इट इज सॉर्ट ऑफ अ स्मॉल इन्वेस्टमेंट, लाइक अगर आप 10 रुपए बस में कम खर्च हो रहे हैं, so it is like you are saving 10 rupees, and then see that where your grandparent is investing that 10 rupees in. मे बी शायद अगर प्लास्टर में ज्यादा लग गया तो वो प्लास्टर में इन्वेस्ट हो गया ऑलरेडी, so he have invested it in himself, and now you look this into an umbrella perspective in current generation. Okay, अब मुझे खुद में इन्वेस्ट करना है अब, and if I'm running this business, my investment is on this business, so I'll invest this much in business and I'll cut off from this. Absolutely right. And also one another learning which it's like
we also need to understand that the kind of generation which they came in was like per capita income उस टाइम पे इतना ज्यादा नहीं था. True. So like True. when I like when we used to ask the first salary of our grandparents, it was like 10 रुपए 50 रुपए 20 रुपए. And now if you get that pocket money, you are like मेरे parents कंजूस है. पॉकेट मनी गई तो मतलब आज के टाइम की टॉफी और चॉकलेट का होता है बस. इसको तो आज के टाइम पे पॉकेट मनी भी नहीं बोल सकते क्योंकि किसी के पेरेंट ने बोल दिया कंजूस नहीं, वो तो बोलेगा मैं जा रहा हूँ घर छोड़ के. So this has been the True. thing. You are absolutely right. कि आजकल की जनरेशन, yes, I agree, they are getting smarter. कि जो पैसा है वो मैं अपने ऊपर स्पेंड करूं. So this would be better for my future. There are smart people like that, and there is one part of the society as well जिसका थोड़ा सा different mindset है, जो केवल problems पे focus करता है. Okay. True. So दोनों तरह के लोग हैं, मतलब मैं उस डिबेट में ज्यादा नहीं जाना चाहूंगी. A lot of time I get this DMs, okay sir, I don't have money to enroll for the courses, right? So I mean, अगर आप अपनी लर्निंग के लिए आप नहीं कर रहे हैं, so वही लड़का 4 दिन के बाद जिद करता है अपने पेरेंट्स से बर्थडे पे कि मुझे नया फोन चाहिए, मुझे नया लैपटॉप चाहिए, नए कपड़े चाहिए, राइट, एंड ऑल ऑफ दिस. True. ओके. तो मैं याद कर रहा था अपने बचपन का टाइम, कि ठीक है कपड़े बर्थडे पे मिलते थे, बाकी टाइम क्या होता था, बाकी टाइम यार वो बड़े भैया के कपड़े आ जाते थे हमारे पास. अब वो बड़े हो गए, True. उनके कपड़े उनके साइज के फिट नहीं आते थे, हमें मिल जाते थे, हम पहन लेते थे. और उसमें कभी ऐसा नहीं लगता था सोचे यार उनके कपड़े मैं पहनूंगा. नॉट लाइक दैट. हमारे वो नए कपड़े थे यार, सीधी सी बात. सो डेफिनेटली आई टोटली अग्री, वो माइंडसेट अब लोगों का चेंज हो गया है. ठीक है, हमारे टाइम पे हमें कोई इतना ना फैशन सेंस होता था ना कुछ होता था. हमें नहीं पता था कौन से कपड़े, पैंट ढीली लग रही है नहीं लग रही, क्या लग रही है, बेल्ट लगाई पहनी निकल गए. तो ये भी चीजें होती थी. बट देन आज के टाइम पे अक्सर मैंने लोगों को ऐसा देखा है कि वो फिजूल खर्ची के ऊपर ज्यादा फोकस कर लेते हैं, और जब बारी आती है कि यार अब अपने ऊपर क्या करें, सो दे हैव अ डिफरेंट काइंड ऑफ माइंडसेट फॉर दैट. But yes, I feel so lucky that yes, there are a lot of smart people in our country right now who are actually spending on their own growth rather than spending on some birthday parties or all those things, right? तो फिजूल खर्ची करने की जगह खुद पे इन्वेस्ट करके they are actually building themselves, and these are the people who are going to take our nation forward. These are the people कि भाई जो actually हमारा फ्यूचर है. सो आई फील सो लकी कि ऐसे बहुत अच्छे अच्छे लोगों से फिर हमें बिज गुरुकुल में उनके साथ कांटेक्ट हुआ, जो इतनी यंग एज में इतना अच्छा कर रहे हैं. लाइक वी हैव अ गर्ल हियर, ओके, निकी रॉय. तो उसने भी क्या किया, उसने अभी अपने पापा को लाइक शी गेव अराउंड 2.5 लाख रुपीज टू रेनोवेट द होम. अब उनका वो घर पूरा नया बन रहा है. So there are these kinds of people as well, okay, who are working hard, who are building themselves, who are learning from the courses, who are implementing them, right, and then helping their parents. So ठीक है, वो दोनों चीजें रहेंगी सोसाइटी में, वो बैलेंस तो रहेगा. True, 100%. And now like coming back to like which we said the content creation aspect of this Gurukul. Like I have few friends in my university where we like where they are student of Biz Gurukul, and they do the affiliate marketing of Biz Gurukul. And I have seen like a bunch of reels from bunch of students of Biz Gurukul about their own earning and how they can use the platform of Biz Gurukul to learn and earn. And from there, like what I've seen and observed is like now with the students who are doing affiliate marketing, I'm not aware about the course, so just I want to get that No issues. leap of faith. But what the students do is like, चलो फॉर एग्जांपल एफिलिएट करना है, करने के लिए उन्होंने अपना प्राइवेट अकाउंट पब्लिक कर दिया इंस्टाग्राम में, एंड नाउ दे आर सेंडिंग रील्स कि चलो मैं अर्न कर रहा हूँ तो मेरे दोस्त अर्न करेंगे. नाउ फ्रॉम देयर रील्स आर गोइंग above their followers, they are reaching to new people, and new people are coming in their DMs and comments, and they are asking about it. So they are like कि अच्छा अगर मैं affiliate की reels तो बना ही रहा हूँ या बना रही हूँ, so why not just explore my interest in content creation? Maybe उसके साथ साथ मैं कुछ और content creation में डाल दूँ, maybe fashion, maybe mindset, maybe self help, maybe vlogs or something like that. So this like
from an entrepreneurial terms, I would say that even this affiliate aspect of it, which has been major success for Biz Gurukul, I feel, and that is now uh, helping to get good creators in the content creation industry, and it is also helping the content the creator economy as well, because now these creators are now, for example, a creator could maybe uh, they are learning about digital marketing, and they are planning to do freelancing and help them get a job in a good company for their Mhm. digital marketing work. And because Right. affiliate करते करते वो खुद content creation में आ गए हैं, so now Mhm. they are also doing their mainstream careers of digital marketing. They are using the skill set and creating their own brand, and they are now endorsing more money into the creator economy by being a good creator and Mhm. implementing their skills as well. So True. like what's your idea on it, because like you have the umbrella idea and viewpoint on this as well. Hmm. So, in terms of our students, there is an equal percentage of people, okay, who are promoting affiliates, and along with that, they are promoting the general content as well, which you have mentioned into different Hmm. domains, right? So, अभी इंस्टाग्राम का ना एक अलग सा एल्गोरिदम है जो हम लोगों ने ऑब्जर्व किया, राइट, कि जब ये कोरोना का जब थोड़ा सा वेव हैवी हो जाती है, लॉकडाउन होने वाला होता है Hmm. या कुछ ऐसी चीज होती है, तो इंस्टाग्राम और ये सोशल मीडिया में जो प्लेटफॉर्म्स है क्या करते हैं, फेसबुक एंड ऑल, इनकी एड कॉस्ट बहुत कम हो जाती है ठीक है. Hmm. सो दे टेंड टू गिव अ बूम टू द पीपल हु आर डूइंग ऑनलाइन प्रमोशंस. ठीक है. Hmm. ऑल्दो हमारे जो स्टूडेंट्स होते हैं, दे आर गेटिंग ऑर्गेनिक ग्रोथ. ओके. Hmm. तो True. क्या होता है कि अब वो एल्गोरिदम भी इस तरीके से बिहेव करता है फिर वहां पे, दैट यस, लोगों की रील्स को प्रमोशन मिलता है, एंड जिस रील के अंदर पीपल आर प्रमोटिंग बीट प्रोडक्ट्स, अफिलिएट्स, राइट, उसको भी बूस्ट मिलता है, तो लोगों को एक इनिशियल पुश मिल जाता है, राइट. Hmm. एंड आफ्टर दैट, सिंस इट्स इन द कोर ऑफ आवर कोर्सेज, कि आप पर्सनल ब्रांडिंग कर आप कैसे करनी है, इंस्टाग्राम पे आप कैसे ग्रो कर सकते हैं, हाउ टू बिल्ड योर ऑडियंस ऑर्गेनिकली, राइट. Hmm. इन चीजों की बेसिस पे वो लोग क्या देखते हैं, जो हमने शुरू में बात करी कि एक इनिशियल पुश मिला, अब वो बैठते नहीं है, अब वो उस Hmm. इनिशियल पुश को कैपिटलाइज करते हैं. ठीक है. Hmm. और वो उसको जब True. कैपिटलाइज करते हैं तो वो और मल्टीपल मल्टीफेसेटेड कंटेंट जो है वो फिर अपना क्रिएट करते हैं. ठीक है. True. सो मुझे भी बहुत बहुत सारे लोगों के, जो मेरे क्लोज वंस हैं, कुछ रिलेटिव्स हैं, कुछ बहुत क्लोज फ्रेंड्स हैं, राइट, तो उनके मैसेजेस आते हैं कि यार वो एक लड़का था, उसने मेरे को बिज गुरुकुल के बारे में पूछा है ना, तो वो तब उसने मेरे को बताया कि भाई देखिए ना, बिज गुरुकुल बहुत अच्छा ये प्लेटफॉर्म चल रहा है, एंड या उसका कोई रील के कंटेंट में किसी ने देखा कि भी ये कोर्सेज कुछ लिखा था और बिज गुरुकुल के बारे में, शायद हमारे पब्लिक स्पीकिंग कोर्स के बारे में कुछ बात हो रही थी, जो मुझे याद आ रहा है. ठीक है. तो उसने उसको बताया कि अरे यार बिल्कुल मेरे तो भाई जैसे हैं, वो द को फाउंडर ऑफ बिज गुरुकुल एंड ऑल, राइट. तो अब ये हो रहा है कि जो हमारे जो क्रिएटर्स हैं, जो हमारे प्रोमोटर्स हैं, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, उनका कंटेंट इतना अच्छा ग्रो हो पा रहा है कि उसकी वजह से हमें फीडबैक्स मिल रहे हैं हमारे ही रिलेटिव से, यार तुम्हारे प्लेटफॉर्म, भाई तुम क्या सिखा रहे लोगों को, कि वो लोग इतना ज्यादा कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं और इतना ज्यादा ग्रो कर. सो आई फील वेरी वेरी लकी कि बिज गुरुकुल एक बहुत अच्छा एंकर बन पाया लोगों के लिए, कि वो एक्चुअली इस कंटेंट क्रिएशन स्पेस में आए, and the reason why we are able to contribute to that creator economy, as you've said, is because we focused on providing these kinds of skills. Okay. The very very prominent course that we have in Biz Gurukul is Video Superstar course. Okay. Where we teach people how to create videos right from the beginning, even if you haven't created a single video in your life, even if you're totally afraid of camera. Okay. That course will remove the fear of making videos in the very first 15 minutes. Okay. It will destroy all your limiting beliefs, and you'll be able to start recording a video within the very first 15 minutes, and slowly it will give you that confidence when you'll keep on practicing all the techniques which I have given in that course of mine, right. So since we have been providing people all these kinds of knowledge and trainings, so they are becoming confident in with their content. And most important thing was कि पहले के टाइम पे ना लोग कंटेंट बढ़ाना चाहते थे, ऐसा नहीं है, when they used to see that other people are getting so much reach, okay, their reels are getting viral and all, people wanted to make videos. Okay. The question was, they didn't know what kind of content to post. Okay.
So with our True. course, with our trainings, we have provided them those tools, those techniques, those hacks to research the content or to create a content, to innovate that content, right, from within. Mm. But along with that, we have also provided them a platform on which at least they have a motive to create a content. Mm. ओके, सो True. अगर मान लो वो सबसे पहले एफिलिएट प्रमोशन के लिए कंटेंट बनाते हैं, मान लिया, ठीक है, लेकिन उसकी वजह से अब जब उनको बूस्ट मिला, जो कॉन्फिडेंस मिला, एक मोटिव मिला, उसके बाद नाउ दे सी ओके इट्स गुड यार, आई कैन क्रिएट डिफरेंट टाइप ऑफ कंटेंट. Mm. True. It's about that initial push that they get, right? So that's how we have been able to contribute to that creator economy. और आगे अभी और भी ज्यादा होगा, because see what's happening is, I've told you, a lot of our content creators, our students, they're getting offers from various brands, they're getting offers from various pages, their YouTube channels are beginning to get monetized, right? So all of these things are True. happening. So even if with this small contribution from Biz Gurukul, if people are getting this much of success, I wonder what would happen in a few months when we'll unleash, we'll unleash the real kind of, not real, everything is real here, but the total advanced kind of, techniques and formulas, right? Mm. So तब क्या होगा? True. तब ये होगा कि जब ये लोग अभी जो कंटेंट बेसिक लेवल पे बना रहे हैं, when they'll upgrade themselves based on our education, based on our training and advanced system, I mean you can very well imagine they can go global, they'll go global, right? अभी जो True. उनको रीच इंडियन लेवल पे मिल रही है, so and most important thing is that they are inspiring people at the moment, and they'll inspire even more people to become content creators. They'll inspire even more Mm. people to go digital. They'll inspire more people to think of creating their careers into this online field, which people otherwise are afraid of. Even if आज के टाइम पे True. लोगों को पता है कि ऑनलाइन कितना बूम है, but people are still afraid of it, True. True. and thanks to our students, that we have been able to inspire so many people to take up this digital thing as a career. Okay, so people True. are becoming digital entrepreneurs because of that, and it's going to boom. And content, True. तो obviously यार सीधी सी बात है, आज के टाइम पे इंटरनेट पे और है ही क्या, everything is about content, the value content. True. Right. 100%. Our people are learning how to give value to people. Okay, True. our True. students are already on a mission for that. So yes, Biz Gurukul is helping people with that, and we feel lucky that we have been able to pioneer such a revolution in the country. True, 100%. And like as we talked like initially as well, where I told that you need to get this initial push into the learning process of it. And I think like I personally have seen people who were afraid of camera, and they just started making reels to start their affiliate, and then they went deeper into it, and they thought that, okay, I'm getting reach, and I'm having this interest, so why not go into this as well? And I think this Biz Gurukul and majorly its affiliate part is becoming and is giving them the first window to see through the world of content creation and how it works. And then then it's their own personal choices, either if they just want to limit themselves to the affiliate part, or they want to explore their kind of interest which they have, and see and open the doors of a content world as well. So I think like I personally have observed that. And now coming to the end of this wonderful podcast, I want to ask that what are your major points for students in their learning journey, in their education journey, in their career as well, and in their life in journey. So there is one message which I've been giving in all of my live sessions to people, because I've been asked this question many times, and my answer has been that take risk. Okay, take risk and devote your time to the education that actually will matter in future. Okay, the education that matters in your life, that's most important. Okay, I've seen people spending their time, or rather wasting their time, okay, in some stupid assignments. Okay, I mean, with due respect to to our education system, but there are a lot of things which don't even make sense in the in the current scenarios.
right? True. Although, as we say, the new education policy is in place, is going to be implemented after Corona. Okay, things will improve, but it's not going to happen by just snap of a finger. It will take a lot of time, True. right? So right now, as a student, one should be open-minded. Okay, one should be open-minded that yes, this is the right time. What I see around me, I just not be, I should not just be fascinated about all those things. Okay, this person has got viral. Okay, this is my friend, yaar, iska YouTube channel, he does all these live streaming of the games and all, and his channel is growing. Not like that. And I've seen it with my nephew. Okay, I've seen it with my nephew, when he sees, कि भाई ये वाला चैनल बहुत अच्छा चले, ये आस्क मी, चाचू, मुझे बताओ, ये मेरे को ना YouTube चैनल कैसे बनाते हैं, मुझे भी अपना चैनल बनाना. And he has created some 2 or 3 YouTube channels. Okay, although right now he's trying to explore into different niches. Sometimes he starts a channel with gaming, some, on the other channel he has posted his these drawing tutorials. He makes very good sketches and all. He's posted those tutorials. He asked me, चाचू, ये ring light कैसे लगाते हैं, मुझे ये चाहिए. So he has purchased a ring light right now. So he was asking me, कैमरे का एंगल कैसे सेट करते हैं and all. So I've seen this with even, with very, very, young kids. I mean, but what I've seen in a lot of people, who are like 17 or 18, उनको इन बच्चों से सीखना चाहिए यार. उनमें मैं क्या देखता हूँ, what I've seen in them is that, they are a bit indifferent about this. अच्छा ठीक है, उसने कर लिया ना, ठीक है, मतलब मेरा होगा नहीं होगा यार, ऐसे थोड़ी सबका हो जाता है. भाई वो मूवी का डायलॉग है ना, भगवान के सारे मत बैठो, क्या पता भगवान आपके सारे बैठा हो. Right now, so this has to change. As a younger generation, we have this responsibility over our shoulders to take our country forward. And yes, for that you need to question things. You need to ask questions to yourself. You need to question the systems. Okay, और उसका मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बहुत बड़ा तुम यार जाके रेवोल्यूशन स्टार्ट करो या जंतर मंतर पे जाके धरना दो, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा. मैं बस इतना कह रहा हूँ, छोटी सी कोई भी एक चीज अपने लाइफ में अंदर आप लर्न करना स्टार्ट कर दो. लर्न सम न्यू स्किल, जो आपने भी बोला ना कि वो स्किल हमेशा काम आएगी. लर्न सम न्यू स्किल, मे बी आप उसमें आगे करियर ना बनाओ, कहीं ना कहीं वो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करे. I'll tell you an example. अभी like, so today only I was taking some interviews in my office to expand our team, and what I find is, even people who are applying for HRs, they don't know how to write a simple basic email. Okay, and those kind of people are applying for HR manager, HR executive, both these positions. And ये वही, इसमें कोई मुझे नया नहीं लगा. You know why? Because मुझे पता था कि यार ये हमने कॉलेज टाइम से हम लोगों को समझाते भी थे तब भी. When I was into network marketing also, मैं तब भी लोगों को समझाता था, भैया आने वाले टाइम पे एटलीस्ट अपनी स्किल तो, even when I was not into that ना, when I was first year into education, जब तक बिजनेस कोई किसी चीज का कोई रिलेशन नहीं था, I was the one जो कम्युनिकेशन स्किल्स की क्लास के अंदर बैठता था पूरे मजे से, जबरदस्ती नहीं. ठीक है, बाकी बच्चे बंक मार लेते हैं क्योंकि उनको लगता था ये इंग्लिश की क्लास है. एंड आई वाज वेरी वेरी क्लियर दैट ये कम्युनिकेशन स्किल्स की क्लास है बॉस, ये लाइफ लॉन्ग चीजें काम आएंगी, है ना. एंड तो आज के टाइम पे सरप्राइज फिर भी मैं क्यों होता हूँ, क्योंकि मुझे लगा था कि यार अब तो जनरेशन इतनी बदल गई है, अब तो लोग यार थोड़ा समझदार हो गए होंगे, पर मैं देखता हूँ लोग अभी भी नहीं सुधरे. ठीक है, तो उस बीटेक के टाइम पे एक छोटी सी कम्युनिकेशन की क्लास आज के टाइम पे मुझे इतना हेल्प करती है कि मैं अपनी कंपनी के लिए रिक्रूटमेंट के लिए चेक कर सकता हूँ. एंड मुझे कहीं पे मेल करना है तो आई फील कॉन्फिडेंट, मुझे पता है कौन सी चीज कैसे लिखनी होती है, जो कि वहां पे लोगों को नहीं पता. तो इवन इफ आपको ऐसी भी चीज है ना, जो वही मैंने बोला, जो एजुकेशन आपको रियल लाइफ में आगे बढ़ाने में हेल्प करेगी, टेक इट सीरियसली. ठीक है, एंड टेक इट स्टेप बाय स्टेप. कोई एक दो चीज भी सीख लो, कोई दिक्कत नहीं है यार, हमेशा आपको लाइफ लॉन्ग वो काम आएगा. सो start learning those skills and start taking risk. Okay, try different things. इस एज में आपके पास मौका है. Best thing is try out different things and you have nothing to lose. ठीक है, true 100%. And like nothing to lose in this risk. I want to give it an umbrella idea for that is like हमें रिस्क क्यों लगता है कि हम डर जाते हैं कहीं इसमें आगे नहीं हुआ या कहीं पीछे ना रह जाए या फिर बहुत लेट हो गया. एंड आई एम लाइक, आपके जितने भी सारे फियर्स हैं, मे बी शायद वो करियर से रिलेटेड ना हो, एन अम्ब्रेला ऑफ फियर्स, इट मे बी ऑफ एनीथिंग. अब देखो जाके हम विंडोज बंद कर देते हैं, जो बाहर हवा
हवा से जो आवाज आ रही है हम डरते रहते हैं कि अरे भाई आंधी आ रही है, आंधी आ रही है। True. विंडो को हटा के देख लो कि आंधी है कि ट्रक जा रहा है दूर से। Nice. It's Nice. because like when I do these problem solving, I just simply say that like फॉर एग्जाम्पल एक ले लेते हैं कि जैसे कि आपने कम्युनिकेशन का बोला, उसका एक मैं एक और नीश नीश छोटी सी नीश ले लेता हूँ कि पब्लिक स्पीकिंग हो गया। Hmm. Because public speaking is a small aspect of whole communication game. So like for True. example public speaking हो गया, people are like I have good content, मेरे पास knowledge तो है, मेरे पास स्पीच भी अच्छी रहती है, but I'm fearing कि मैं स्टेज पे जाके अच्छा बोल पाऊंगा या नहीं। I'm like face your fear ना। आपके पास कंटेंट, अगर आपको इतना कॉन्फिडेंस है कि आपकी स्पीच अच्छी है, चलो आपको कॉन्फिडेंस नहीं है, स्पीच अच्छी है, जो कुछ भी कंटेंट है, आपको पता कैसे चलेगा कि ये बेस्ट है या वर्स्ट है? आपको रिजल्ट कब आता है? जब आपने एग्जाम दे रखी हो। सो जस्ट गो एंड गिव एग्जाम्स, फिर रिजल्ट के बाद देखेंगे ना। अगर आपको पता ही नहीं है, आप 10th के स्टूडेंट हो, आपको पता नहीं है कि मुझे साइंस लेना है या कॉमर्स लेना है, बट आप एग्जाम नहीं दोगे, आपको पता कैसे चलेगा कि मेरा एसएस अच्छा है, मेरी सोशल साइंस अच्छी है या मेरी टेक्निकल साइंस अच्छी है? जब तक आप 10th True. बोर्ड में एग्जाम नहीं दोगे, तब आपको पता कैसे चलेगा कि मुझे कॉमर्स लेना है या साइंस लेना है? True. True. So it's, if you have any fear or if you have any interest, go and explore it. Don't just go that okay. Like I also tell this to people who कहते हैं कि यार मुझे तो बड़ा फोमो होता है कि अच्छा ये चैनल बढ़ गई गेमिंग इंडस्ट्री तो मैं गेमिंग में जाऊं, ये चैनल सेल्फ Yeah. हेल्प की इंडस्ट्री बढ़ गई तो मैं सेल्फ हेल्प में जाऊं, एंटरप्रेन्योरशिप अभी ट्रेंडिंग में तो मैं एंटरप्रेन्योरशिप में जाता हूँ। हमने आपको जिसमें इंटरेस्ट है जाओ, देखो, एक्सप्लोर करो। आपको अपने नेचुरल इंस्टिंक्ट के हिसाब से आपकी क्यूरियोसिटी फीड होना शुरू हो जाएगी। कभी कभार आप अपनी क्यूरियोसिटी को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते कि मेरी क्यूरियोसिटी एंटरप्रेन्योरशिप में है कि कंटेंट क्रिएशन में। दोनों में True. जाके देखो। आपको अगर एंटरप्रेन्योरशिप में अगर आपकी क्यूरियोसिटी फीड होती है तो आपको और इंटरेस्ट जगेगा। अगर कंटेंट क्रिएशन से नहीं बढ़ रही है आपकी क्यूरियोसिटी तो आप नेचुरली उधर ड्रेन हो जाओगे। बट आपको एंटरप्रेन्योरशिप है जो आपको होल्ड ऑन करके रखेगा। एंड इट इज लाइक आप एक से ज्यादा 50 कंपनियों में इन्वेस्ट कर रहे हो। जो कंपनी ग्रो करेगी वो आपका पैसा बढ़ाएगी, जो ग्रो नहीं करेगी वो नहीं बढ़ाएगी। बट आपने True. 50 कंपनी में जाके देखा, इन्वेस्ट करके देखा कि क्या ग्रो कर रही है क्या नहीं कर रही है। सो just do same with your interest and your fear. Just go and explore. You'll automatically understand what is right for you. Absolutely right. Here, I would like to add one thing. You know, one biggest barrier that our generation has right now is the addiction for instant gratification. You know, जो True. fear आता है ना, they want कि मेरी पहली ही वीडियो वायरल हो जाए, ठीक है, Hmm. मेरी पहली ही रील वायरल हो जाए, मेरी पहली ही पब्लिक स्पीकिंग की स्पीच में मुझे स्टैंडिंग ओवेशन मिल जाए, राइट? वो they don't want to face the bad thing, but the reality is you cannot become good until you face the bad. True. Right? So very recently I've started learning this art of story writing. Okay, I've been a storyteller, but I've also started learning how to write fictional stories. Okay, because मेरे को बहुत क्रेज रहता था इस चीज का कि जो मोटिवेशनल स्टोरीज है ना, जो हम सुनते हैं सुनाते हैं, मतलब कि रियल स्टोरीज हैं या अगर फिक्शनल है तो लिखी कैसे जाती है, बनाई कैसे गई है वाली स्टोरी है ना, बनाई गई हैं या जस्ट फोक टेल्स हैं। मैं उनमें से कुछ थी फोक टेल्स, कुछ पता थे फोक टेल तो है नहीं, मैं तो क्लियर है सामने। But तुझे ये किसने लिखी, कैसे लिखी, क्या थॉट प्रोसेस रहा होगा? So I've been learning that, you know, and very soon I'll start posting about, posting my those contents, those stories as well, which have been written by me, right? तो उसके अंदर जो मेरी ट्रेनर है महक मिर्जा प्रभु, right? वो हमारा एक स्टोरी टेलिंग का स्कूल है झुमरी तलिया, very amazing thing. Anybody who wants to learn story writing should enroll into that program because I have personally gained a lot from that. वो बहुत अच्छी बात बोलती है, बहुत अच्छी बात होती है। उन्होंने बोला कि भाई खराब लिखना जरूरी है, है ना, खराब लिखना जरूरी है, आप इंस्टेंटली अच्छा नहीं लिख पाओगे, है ना। इट्स ओके टू राइट बैड, एक बार जरूरी है, चलो उसको भी हटा देते हैं। उन्होंने एक्चुअली दिस वाज द एग्जैक्ट लाइन, इट्स ओके टू राइट बैड। I mean, she just normalized this thing ना। We have this fear ना, अरे यार I need to be a perfect content creator यार, मेरा वीडियो में परफेक्ट होना चाहिए यार, मेरी राइटिंग में परफेक्ट, मेरी स्टोरी परफेक्ट होनी चाहिए यार, मेरे ये लाइन में परफेक्ट बोलना है मेरे को। नहीं, she just said it's okay to write bad ना,
व्हाट्स द बिग डील? जब तक खराब लिखोगे नहीं अच्छा कैसे समझ में आएगा कि ये खराब लिखा है मैंने, चलो अब इसको इम्प्रूव कर लेते हैं, एटलीस्ट कुछ तो निकलेगा यहाँ से, है ना? इट्स ओके टू राइट बैड। तो क्लब हाउस पे उन्होंने एक सेशन किया था, इसका टाइटल ही ये था, सबसे बुरा क्या लिखा। ठीक है, so that's the message that I want to give our generation, ठीक है? Don't run behind instant gratification, okay? आप इंस्टेंट के पीछे जाओगे कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है? बेटर है थोड़े टाइम में कुछ चीजें बिल्ड हो जाएंगी ना, विद टाइम आप देखोगे आपको उसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। कुछ दिन डाल लो, पोस्ट करो, क्या पता आपकी 100वीं रील अच्छा कंटेंट वो दे दे। और डोंट रन बिहाइंड दिस वर्ड वायरल यार, ठीक है? डोंट रन बिहाइंड दिस वर्ड वायरल, ओके? वैसे ही कोविड का टाइम है, दूर रहो वायरल से, ठीक है? डोंट रन बिहाइंड दिस वर्ड वायरल यार। आई मीन आपकी रील मैं कहता हूँ 50 लोगों ने देखी, लोग मुझे भेजते हैं सर रील पोस्ट कर रहा हूँ सर, मतलब क्या है सर, सिर्फ 150 लोगों ने देखी सर, सिर्फ 150 व्यूज आए सर। मैं कहता हूँ भाई 150 इंसानों ने देखी है, ठीक है? मेज कुर्सी टेबल इन सब ने नहीं देखा है, कुत्ता बिल्ली घोड़ा गधा गाय जिराफ इन लोगों ने नहीं देखा है, 150 जीते जागते इंसानों ने देखा है। उनको तुम्हारी इस रील से कुछ मैसेज मिला होगा, एटलीस्ट बी ग्रेटफुल फॉर दैट कि 150 लोगों ने देखा, यू नो? कीप मेकिंग कंटेंट। अगर 150 लोगों ने देखा, लेट्स से 20 लोगों ने लाइक किया, 20 लोग, अब क्या है ना, ये हमें ऑनलाइन ये मिल जाता है तो हमें इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन चाहिए। 2 साल पहले इमेजिन करो ऑफलाइन 20 लोग इकट्ठा करना अपने आप में कितनी बड़ी बात हो जाती थी। ट्रू ट्रू ट्रू, राइट ना? अपनी बर्थडे पार्टी में पूरा का पूरा फ्रेंड सर्कल नहीं आता था, किसी के नाटक होते थे। राइट ना? आप अपने खुद के 10 फ्रेंड्स नहीं इकट्ठे कर सकते थे अपनी बर्थडे पार्टी पे। आज 20 लोग आपका कंटेंट देख के लाइक हिट कर रहे हैं, 10 लोग कमेंट कर रहे हैं, एटलीस्ट बी ग्रेटफुल फॉर दैट। ट्रू, 100%। एटलीस्ट आप इतना अचीव कर पाए। अब धीरे धीरे जब when you capitalize on that ना, will keep on improving, और आगे बढ़ेगा। ट्रू ट्रू, give 100%। time for that। एंड लाइक दिस आइडिया ना, आपने जो रियल लाइफ कन्वर्जन रेट बताया, लाइक मैं किसी के वहाँ एज अ गेस्ट गया था, एंड इवन दे आस्क कि कंटेंट क्रिएशन में से सिर्फ यही अच्छे चलते हैं, हम जो ऐसा कंटेंट देते हैं वो तो अच्छे चलते हैं। आई एम लाइक ओके, अच्छे नहीं चलते, आपके कितने प्लेस आते हैं? लाइक 600 के आसपास। आई एम लाइक ठीक है, मैं आपको शाहरुख खान का एग्जांपल देता हूँ, बिकॉज लाइक दे वर फैन ऑफ शाहरुख खान। सो आई वाज लाइक, शाहरुख खान के फॉर एग्जांपल 40 मिलियन फॉलोअर्स हैं इंस्टाग्राम पे, दैट इज अराउंड कितने आपके 4 करोड़ 40 मिलियन। अब आप शाहरुख खान की बर्थडे पे भी देख लो तो मैक्सिमम 4 से 40 लाख लोग आते हैं, एंड उसके इंस्टाग्राम पे फॉलोअर्स 4 करोड़ है। तो अगर 10% लोग उसके बर्थडे पे उसके घर के सामने आते हैं उसको मिलने, एंड मैं ये नहीं कह रहा कि एट अ टाइम में पूरे 24 आवर्स में इनकमिंग आउटगोइंग दोनों सबको गिन के बोल रहा हूँ कि 4 to 40 लाख लोग आते हैं उसकी बर्थडे विश करने। अब शाहरुख खान बैठ के रोएगा कि मेरे को तो सिर्फ 10% ही लोग आए हैं, जबकि हमारे लिए वो 10 लाख लोग कितने ज्यादा है। मैं बोल रहा हूँ कि अगर आपके 600 प्लेस है, उसका 10% कन्वर्जन रेट सिमिलर कॉन्टेक्स्ट में लगा के देख लो, 60 लोग, आप 60 लोग लेके अपने एरिया में घूमोगे ना, लोग आपके सामने सर झुकाएंगे। ट्रू ट्रू, बिल्कुल, क्या बात। एंड जस्ट बी ग्रेटफुल दैट यू हैव 600। और अब मैं बोल रहा हूँ कि चलो 600 लोगों ने नहीं लिखा, एक इंसान ने 600 बार देखा, सोचो वो इंसान कितना सोच रहा होगा आपके बारे में कि उसने 600 बार आपका कंटेंट देखा। द काइंड ऑफ इन्फ्लुएंस यू हैड ऑन दैट वन सिंगल पर्सन। ट्रू, एकदम सही बोला आपने, एकदम सही बोला, है ना? एवरी स्टोन मैटर्स यार, एवरी स्टोन मैटर्स। एक एक छोटे छोटे पत्थर से आप इतना बड़ा अपने लिए कैसल बना सकते हो, महल बना सकते हो। स्टार्ट गैदरिंग दोस स्टोन्स, डोंट इग्नोर देम। ट्रू, बिकॉज़ कैसल का बेस भी उसी स्टोन से बना होता है। एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। So sir, coming to the end of this, how was this whole podcast? Do you have any personal tips for me? Arey, you're doing awesome, yaar. I mean, just keep doing that. Only one tip that will be there. Just stay humble like this, okay? And keep on working hard like this, which you have been doing. Like you're growing very very good. Just keep doing that. I mean, congratulations for the kind of success which you're getting, and I wish you all the very best
फॉर फ्यूचर। और ऐसे ही यूथ को इंस्पायर करने के लिए गेस्ट को आप बुलाते रहो। आई विश यू Sure, ऑल द sir. वेरी बेस्ट, एंड आपके माध्यम से मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ पीपल may they get inspired, okay, and they look forward to you, for the life changing motivation, for the life changing education, okay, that you are giving them through your podcast, through your content. I wish you all the very best for that. I feel really really good being in this podcast. Flow बहुत अच्छा लगा मुझे आपके questions का, conversations, well thought questions, बहुत अच्छी conversation। ऐसा लगा ही नहीं मेरे को Thank you, कुछ sir. कुछ रिकॉर्ड कर रहे हैं, ऐसा लगा ठीक है, दो दोस्त बैठे आपस में बातें कर रहे हैं बस। सो दैट्स वेरी Thank you. इंपॉर्टेंट थिंग ना, ये बहुत कम True. लोगों में होती है ये वाली समझदारी, हाउ टू मेक द गेस्ट कंफर्टेबल, तो वो बहुत अच्छा था। आई लाइक इट। Thank you, sir. Thank you so much. But माय it's been an honor to have you on the show. Because like मेरी मेरी एक बैचमेट है जो बिस गुरुकुल के साथ like who is doing an affiliate. And like when she started sending me reels about this, and I was like कि है क्या ये? And she was like, this is a platform, we do this, we learn from there, and we with affiliate we earn also. And I was like, that's interesting, because like I have already seen through few reels of Biz Gurukul from other students as well. So I was like, that's an interesting platform, and I was like, who's the founder and co-founder of this? And then she gave your name, and I was like, just wait, I'll bring this man on my podcast. And like as soon as I announced, she was like, I'm really looking forward to this and all. And I was like even if one person is looking forward to this, I feel I'm already successful, because like, I was like कि because this platform I have seen its growth, I was like कि शायद मुश्किल होगा आप तक पहुंचना, but luckily I was able to get to you, and you were humble enough to accept the request, and to come here and have this great conversation. So I was like, this is one of the achievement which I'll always keep in the records. अरे थैंक यू सो मच यार, सो हम्बल। इतने कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, भी कोई इतने कोई हम टाटा अंबानी नहीं है, ठीक है। वी आर जस्ट नॉर्मल पीपल, एंड हु जस्ट लव टू कंट्रीब्यूट टू द सोसाइटी, जस्ट लव टू कंट्रीब्यूट टू द यूथ, टू इंस्पायर देम, जस्ट लाइक वी हैव बीन डूइंग। तो बस वही अपना है, सो इट जस्ट क्लिक्ड, नथिंग एल्स। इट वाज मेंट टू बी, those vibes matched, and I agreed to do this. Sure. So thank you so much for inviting me here. Thank you so much, sir. It's been an honor and pleasure for me to have you on the show. My pleasure for me. Thank you. Thank you, sir. Thank you.